Fred, min dood. Min dood. Hvem er de gwrs o dod yn agos? Mae pwysig dod yn agos. So, mae fi'n mynd lan at fe'n gofyn. Ellen. Hi, Leighton. Dewn nhw mas os newch chi ateb cwestiwn ni. Yn iawn, fe fixo. Dwi ddim yn mynd mas. Dwi ddim. Ti drial? Ie. Fafi bach yw e. Mae pawb yn cymryd lluniau mewn ni. Ydy'n bach ofnus iawn. Ydy'n ma fe. Beth yna? Mae dwi'n mynd mewn i cuddio. Mae'n sôn ni? Dwi'n mynd i'n cael chat? Ie. Ie. Sa'n ni'n gofyn am lo? I'm gonna stand over here.